Hello, Mare. Ay, Mare, bagta kwa, nabosesa na, won, tsak datoy. Awon, Mare, kamustaan ka ata, makikita mo kanayon iti Facebook mo, nakapimpintas mo iti biyag yun. Win, Mare, panay post mo nga iti kwa, ti kanayon mo nga pangpanganan. Win, Mare, amo gabon, kuman ati gapuna no, apay ti mawagak. Amo mo, Mare? Alam, Mare, hang ka mga agindidita kwa. Ipalagip ko lang kumaday din nabulod mo. Ay, nga awan, Mare. Alam, Mare. Di pa lang inauna nga anak mo, idi binulod mo kinyak aja yung 10,000. Tatak agmanugang kan, kinadamag ko agpakasar ka pa yun. Alam, Mare. Alam, Mare, haan. Tsak mismo, tinangiyawat kinyam. Awanang kay idi, Mare. Ay, haan, Mare, aping ibugkawan nak. Ala, Mare, aping kwa. Ala, awan mo kidi babain mo ako, Mare. Idi awanang kayo pulos ke kwa. Umay kay amin di balay. Umay kay dumawat ti bugoong kada suka. Pati asin kada kwa. Ay, haan, Mare. Tatanga na pintas mat iti biyag mon ak lagi pumaday ti utang mo kinyakon. Ay, haan, Mare, awan iti kinastaan. Ay, hanga kasi tinagtungtungan ta kumare hanak paglukluk sawon ka kwa. Umay nakagawid dita Pilipinas ta idumudum ka. Ay, haan, Mare, aping sikati natangsit, sikapay ti kwa, nakautang kinyak, sikati kwa, natangsit, ay, haan, Mare, kitang taman ta tangsi mo kumare, no kita ta kinarapi tulfo. Ay, haan, Mare. Ay, awan, nalpas si tungtungan tan, Mare. Uray pa rin to, mangkakinyak kukwa. Hangka pa kawanon. Awang kidi babay nyo nga pamilya, Durkab kayo. Kada no agawid at ti Pilipinas kukwa. Ikang kay amin ti pasalubong nyo. Tatanga na pintas ti biyag yun, malipatan dakon. Ay, haan, Mare. Ay, haan, Mare. Agkita ta kinirafi tulfo ko naking ka. Paman nga sumangpetak dito Pilipinas ka agdiretsyon at ijay. Ay, haan, Mare. Ay, hamo nga ilibak. Ay, igusugos ka kumare. Ay, haan, Mare. Basta di kwa, bayadan na. Kita ta kinirafi tulfo. Agsagana ka kumare, idumudum ka. Na, pinatayan na. Bastos ka kumare.